čoh ao Grai. Dŏ hlăk kơ kul mrai ñu mŭt mơ̆ng mai. Mrai ñu pih. Pal anŭn lan rek, čah lĕ ñu jum ñu rem, anŭn tarik lĕ lam lĕ wak, rek wak, wak lĕ pal. Thợ mơ̆ng plơi ƀă hên. Ƀă anai kơ thợ lĕ. Hmâo gŭ thŏng nep, krĕ hmâo gŭ lĕ lam, anŭn hmâo pă. Hăng anai anŭn thŏng krĕ, rŏ anŭn Aaron brơi, blơi dang lah. Thŏng dang anai, ƀuh yơh. Thŏng dang. Ñu kơ grŭt mơ̆n hă đĕč, ƀu bruă. Anŭn thŏng. Rŏ eng čă. Rŏ eng čă anŭn, bia. Thŏng rŏ anŭn. Mă ƀĕt blơi lah. Ƀŏk mă lĕ ta ñu kơ rŏ eng sang ta anai ñu hmâo plor anŭn hă anai. Kiao anŭn hă, hmâo gleh lah. Ñu kơ rek, răk, răk. Ang, ang, đa čeng kram đa ta đa. Klei rơgơi arăng đa. Yua kơ ta thâo pho ta pô hmâo blơi ôh. Kĕp thŏng kĕp đĕč đa. Hăng klei lĕ ñu kăp, hăng anai ñu čoh hĭ anai, lăng hăng tŏ tui mơ̆n anai, kơ klei lăng kơ ƀuh, kŏ klot ñu. Tơ̆ng mơ̆ng ñu kăp kruh pơ anai, ñu čoh. Pơ ñu kiăng kơ lăng anai hiư̆m pă. Hiam yơh, ao Grai ta anai. Rŏ đe mă phon čoh, mă anai rŏ tŏ ƀĕ thợ ñu čăk. Jrĕ. Anŭn ñu ngă răk, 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 răk. Rŏ lĕ, wơ̆t lĕ, klĕ Việt Nam ñu hmâo thợ yơh ñu anai. Blơi mă anŭn ñu kơ tĕk. Lĕ čang čoh ao, čoh yơh. Lĕ ñam khăn, čoh yơh. Thâo čoh, thâo gĕt. Čê ră, čê ră. Hiam pă lĕ, kơ tĕk anŭn lĕ. Răk, răk, răk. Ao Grai. Čoh gĕt lĕ, klăk. Blơi wai tơ̆ng prang, tơ̆ng lăk, tơ̆ng gĕt, tơ̆ng. Hiam pă lĕ. Răk, răk, răk. Ui, gah lăng kơ anai. Pih, pih rĕ. Ê, ñu kul mrai čoh hră tê. Wer. Pih mrai hlơi čoh. Anai kul klĕ mrai tê. Mơi ngă anai hlŏng atâo hơm brơi. Čuar soh rĕ. Mă tai. Bă yơh. Bă yơh. Bă yơh. Phon thâo ngă klĕk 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 klăk đơi ñu anai. Thâo thâo, thâo thâo. Čăt ih, kâo čăt ih. Ñu ka mă ôh phone ñu. Yua anai ñu. Anai, điện tử, từ anai, điện, tên, số, prăk, kơ kĕt. Răk, răk, anai lĕ, mă phone thâo čoh kơ, anai, ƀuh pơla. Răk, răk, răk. Kreng, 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 kreng. Nuk anai, čoh mă soh ih, hmâo sĭ pô dah, anai, anai. Čă nuk. Ih, rai čar anai, tơ̆ng sĭ klaih. Hmâo sĭ jĕ sem ao dah, rai čar anai. Tơ̆i glŏm, tơ̆i glŏm. Kreng, kreng. Mơ̆ng plơi anai mă, ih thâo čoh mă anai. Apa? Ih blơi, ih blơi mă. Anŭn mă. Ngeh kơ hlăm ƀâo anai rĕ kơ lĕ. Ơi, tak anai, kah ñu tơ anai. Kah gih, ñu plơi gih grŏk biă thâo ƀă ñu hmâo hlâo. Ƀu mơ̆ thâo phao lah. Ƀuh jang anai lah, čŏk ih thâo krăn lah, đĭ kơ lĕ plơi tŏk ƀuh, blơi, blơi klaih lĕ đĕč lah, thâo čoh ôh. Mah kơ 3 triệu sô tih tơ̆ng mĭn anŭn. Pơmĭn thâo dơr ôh lah anai lah, thâo hmâo ôh lah anai lah, lĕ mă anai. Mă čoh sem ao. Hmâo dơr ôh, mah ôh thâo čoh anŭn anai. Thâo. Anai, plơi, ñu thâo thâo, thâo thâo. Kơ hmâo anih hmâo mơ̆n anai. Kơnơ̆ng Yuan anai hmâo. Krê hmâo. Krê, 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 anŭn čoh, ao lăp kơ dong yơh. Thâo thâo, thâo. Čoh, čoh, čoh ming. Kâo čang lĕ ih rai hrăm pơ anai ĕt pui. Mơ̆ng plơi anŭn. Krê, krê, pô, kơ ta tă tăn anai lĕ, čoh. Tơ̆ mơ̆ thâo ƀuh ih. Tơ̆ mơ̆ thâo ƀuh ih. Hiam tơ̆ mơ̆ thâo. Yua anŭn thâo thâo čoh thâo anai anŭn. Hơi ƀu hmâo mă rŏ hăng kâo. Wơi mă hă thâo lĕ. Djai rơčit. Yua ƀing kơ ta kă hmâo mă čơ, hmâo mă thâo soh čơ. Anai ta hmâo mă djơ̆ ôh anŭn anai. Ƀơi plơi ƀuh djơ̆ ôh mă anai anai. Hmâo pơ, hlơi anai hmâo djơ̆ mă rŏ anai. Mă kâo čŏk ƀuh soh yang anai tơ. Kơnơ̆ng pô Yuan dih anai čoh sem ao, kơ gĕt čoh pô Yuan soh. Sĭ pô rĭč. Tơ̆i sĭ krĭ boh tha lĕ. Ƀu hmâo mă rĭm, či sĭ soh, či mă hlâo sĭ ba mơmuai hŏ, kơ. Sĭ soh. Kơ dŏ mơmuai anai, gơ̆t kơ hmâo yua čih kơnŭm anŭn. Čih kơnŭm anŭn ta čuak kơ, gơ̆t kơ hă, kuah hăm thŏng ta anŭn. Kuah, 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 kuah anŭn kơr tŭ brai anŭn, dŭng wak glŏm lĕ anŭn mă brai anŭn, mơr čih brai. Mă yua čih kơnŭm. Čih kơnŭm. Thâo brang. Ƀu ôh brang thâo, mă yua brang. Anŭn rĕ brang ƀu hmâo ča yơh anŭn. Mă čih anŭn, mơr ngă, kơ rĕ hiă, hiă ta nah anŭn. Djăp mơ̆n čut pơ ao ta tŏ mơ̆n djăp mơ̆n anŭn. Thâo, mĭn thâo čeo. Rĕ čih kơnŭm. Čih kơnŭm tơ̆ng. Pơ anai anŭn arăng kuah, kuah mă tŏ čol ñu anŭn, yang ngă ia ča ŭk anŭn. Čih hiam boh ñu ƀơ̆ng hă? Dŏ hlan lĕ plăp pơ prŏng mă čun, mă čun anŭn, anŭn kơ kơ hlan prŏng mă čun dŭng čeo čeo ñen, yơh čih kơ čŏk mơ̆n yua kơ, kơ kơ hiăp hlan thâo lĕ. Hiăp anŭn kơ kơ mă yua nan. Nan. Ñam, ñam, ta ñam anŭn, čeo. Nan anŭn. Hiăp mă yua anŭn. Hiăp ñam. Pô čih. Hiăp mă ngă, kơ kơ krŏ nao pô mrŏm hră ta anŭn. Mă yua hiăp anŭn yơh, nao mă kơ kơ ta. Anŭn hiăp. Ngă hiăp anŭn, ta wĕt hăm, kơ anŭn mă brăp, yua ngă brăp ta. Anŭn bơnan. Anai čih kơnŭm čŏk anai anai. Čih kơnŭm, hăm, ñu hmâo boh mơ̆n. Hmâo ôh. Mă yua čih anŭn, anŭn mă pla anai, ta pla mơ̆ng glăp tơtư̆ anai đôč ñu anai. Ta anŭn pla, ñu anai čih kơnŭm, anŭn prŏng rŏ đôč, čă đang glai glô, đang pla, đang sat sot anai. Thâo, thâo, mă thâo čeo. Thâo mơ̆n anai phara anăn. Ta phara anăn. Krĕ lĕ ñu yơh. Krĕ, krĕ ñu ta mă thŏng ta kuah lĕ hăm anai tŏ mơ̆n. Kuah bah tŏ tŏ mơ̆n kơ kă čê. Kuah mơ̆ng gai tŏ mơ̆n. Kuah ñu ôk, ta kơr tŏ, kơr tŏ, kơr tŏ brai ñu ta lăng ñu anai. Hei kơ brai ñu ôk, hmâo klâo pă blah anŭn, klâo pă pŏk kơ čih anŭn. Ta mă, kơ ngă hră ta nah kơ kai anŭn lĕ, kơ kai gŭ jik gŭ tơgah. Brang, brang ñĕ thâo lĕ. Ƀu mă lu kơ brang ñĕ mă yua brang čăm. Ha. Thâo ta anŭn anai. Čih anŭn dơ̆k mơ̆n. Anŭn kơ yua. Prŏng ñĕ ñu, čeo prŏng ñĕ. Čih anŭn prŏng rŏ đôč anŭn. Thâo. Ta klă anŭn lu bơda ñu tơ̆, lu tơhan ñu tơ̆.